Сонымен бүгінгі күннің басты жұлдыздары қос жұлдыз Данияр Орманғали және де Аман Нұркелді. Айта кететін жайт, бір апта бұрын ғана Шымкент марафонынан екінші орын алған болатын. Ортаға бір апта салып қайтадан марафон жүгіріп жатқан жай бар. Жігіттердің жүгіру бүгінгі күннің басты қаһарманы бір аптада екі марафон жүгірген жігіт. Ешқандай саспастан, қорықпастан бізге шоу сыйлаған жігіт Аман Нұркелді.